Morning ndine Jack. Lero tilowireso ku Nigeria. Nkhani yake yasangasanga koma chakumwa tikhoza kumwera tenticheze. Ku Nigeria ku mzinda wa Benin City akuti ku Edo State kwapezeka kuti kwachitika nkhani kumene koko. Mtsikana uyu kapena titi mayi uyu dzina lake akuti Success Izekor. Ndi mamuna wake uyu, mamuna dzina lake Kelvin. Success wa zaka 38. Anapezeka kuti anthu anapanga ukwati mu Juni 2024. Nde akhala pa banja kwa miyezi 8. Koma akuti anthu anali ndi history yoyipa kwambiri. Olokuti amapanga ukwati anthu anadabwa. Ali pa chibwenzi akuti mamunayo Kelvin anali mamuna omenya osati masewerayi. Olo pa chibwenzipo akangoyambana pang'ono anthu amamuona uyu akumuthamangisa. Andeuti akatero ammenya. Ndati Success munthu ofatsa kwambiri aliyesa atamanewa kuti Success ndi ofatsa kwambiri. Koma ali ndi mamuna uyu kanga chepe wapsa mtima. Kanga chepe wakwiya akummenya. Kummenya mpaka nakuti zinafika poti tsiku lina atayambana anatenga glasi kumuthamangisa mpaka anamung'amba m'manjamo dzanjali kumucheka. Ndati zitafika pamene popo anathesa chibwezicho kuti izi chitofika pondisiyira zipsera ngati izi. Ngakhale zithunzi zake nthawi zambiri amapezeka kuti zapayekha akammenya umachita kuona nkhope kuti munthu wamenyedwa. Koma zapa social media akajambulisa limodzi zimakhala zothwanima mene anthu amapangira. Nde wapezeka kuti Kelvin uja anapita kukachonderera kwapempha kuti yayi ndikhululukireni ndasiya sindizikumenyaso ndimakukonda sindingathe kukhala opanda iwe zonsezo. Mpaka na Success anavomera atanamuza kuti ndifuna nokwati sindifuna chibwezi chabe. Success nkuvomera mpaka nadi anthu panga mapulani awo kwati. Anthu anamufunsa ndithu kuti iwe mamuna amene amapangira muja zipsera thupi chonchi chibwenzi chabe nanga kukwatiko zikatha bwanji. Koma analimbikira kuti afuna upanga ukwati, anawapangira ukwatiwo mu Juni. Unachita kupepa zithunzi zake mavideo yake au kwatiwo ndi umenewu. Anthu ananyamuka kukhala limodzi atakwatira nano Mr and Mrs Izekor. Ndi akukhala sipanatenge nthawi ati ndewu zicha zinataniso zinayambaso. Anthu akamufunsa Success nthawi zambiri amabisa. Iya ndili bwino koma anthu amangoonera zipsera. Anthu amangoona mene watupira kunena kuti awamenyaso. Nthawi zonse amangondana amammenya. Nde Success anali ndi mimba auti mimba ya miyezi 4. February mweyu pa 22. Ati Success anamuimbira foni mchemwali wake madzulo amati amayankhula momveka ngati kuti mwaphuma chonchi. Nkunena kuti ndifuna taxi. Ungandipezereko taxi. Sisi wake nkumati taxi bwanji kwabwino. Ndi ananeraye zabwino basi zisiye basi. Ndi sisi wake uchata anakhala kumadikirira abe usiku kuti mutamangofuna taxi popanda chifukwa. Ndikuyeseraso kuyamba kumuimbira foni mchemwali wake. Koma Success samayankha foni. Anayesera sana yake. Pamene anamba udaba kuti chikuchitika ndi chani. Pamene anthu amafufuza Success ali kuti sanamuone tsiku lonse, tsiku linalo sanamuone. Kenako tsiku linali akupezeka kuti akumuona Kelvin uja kuti zunguli wanyamula chinthu kayafuna kulowera kuti anthu iwe ndi chani. Success ali kuti iyo chakuti akanike kuyankha tani anthu aone analata nyamula ndani atanyamula Success chakuti akataye. Ati zomwe zinachitika tsiku limene cha Success anaimba foni kumuimbira mchemwali wake analawo kanganaso. Ata anakangana Success nkunyamuka kupita kagona. Atali mtulo mpamene ake Kelvin ananyamula hamala kupita kumugogoda nayo bahumpa mudu kumugogoda mpaka na kumupa. Basi tukena kunkwamba nokumalike nditani naye. Ata anakhala ndithu tsiku lonse tsiku lina lakunguti zunguli akulingalira kuti kodi nditani. Pamene amamugwirapo analino atapeza malo amene amaona kuti kuli bwino ndimtenge ndikantayewo. Pamene anamugwira unali chiwawa ndithu anthu analata tsapa ngono kuti amutani amuyatse moto iyeyo. Mwaya polisi anafika msanga nkuntani nkumpulumutsa. Kelvin ali m'manja mwa polisi koma Success anathera pomwepo. Moti abale ake alira osati masewerayi. Ma TikTok ma social media mosema abale ake akulira kuti munthu angampange nkhaza munthu choncho. Ende aliyesa anena kuti Success analofatsa kwambiri. Koma moyo wake wapita just like that. Kungo nena pomobweretsa kunena kuti munthu amene munthu kupanga naye chibwezi ukakwatirana naye zomwe umaona pa chibwezizo zimakhala 10 times worse mukakwatirana. Palibe chimene chimasintha ngati munthu amakumenya muli pa chibwezi adzika kumenya no kwambiri.
ngati munthu amapanga chiti ndeto azikapangano chiti kwambiri. Chilichonse chomwe amakupanga pa chibwezi chimakhala 10 times worse. Nde tikamaphimba zinthu kunena kuti ayi anthu asadziwe, anthu zilibe ntchito, anthu fe moyo nkamodzi. Dziko kwambiri.